Nampi amir angbong pen pherklum alo angphar ta lang mesen. Lang-ik tha. Flower of India a-record ateng pulo tangte laphan Hanuman Pagoda pu ta pu lapen Clerodendrum pu ta pu. Si labangso amir ilitum Karbi Anglong arlo anampi ajo sitame dopik lapen arvo evergreen lapen angphar ke Paipai lapen Chiti achiklo henlo kepapu angphar kedo, angphar aboron lang mesen. Hithi kulat along kejor ta jongsi scientifically agriculture atum pen jongsi itum tiki pame pulo tangte lang mesenji lapen angphar ta lang mepik apotsi ketiki thek atum scientifically ketiki thek atum tiki-ik tha he. Angphar ta lang mesen. Lapen non alam ke grafting pen heihui pen ta chihungpik apotsi grafting kethek atum ke grafting pen pangphar tha lang, angphar ta thechet tahai lang. Lapen